Gabinete Primeiru-Ministru aprezenta orsamentu retifikativu tinan 2023 nian ba Komité Revizaun Orsamentu. Tersa-feira, loron 1 fulan Agostu tinan ne'e, Gabinete Primeiru-Ministru inklui Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Ekonomia no Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Sosiais hala'o aprezentasaun ba orsamentu retifikativu tinan 2023 ba Komité Revizaun Orsamentu. Aprezentasaun ba orsamentu retifikativu ne'e lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, akompaña husi vise na'in-rua no Diretora Jerál Gabinete Primeiru-Ministru, Ursula Ferron Pinto, inklui Xefe Gabinete Primeiru-Ministru, Elizabeth Exposto, hodi halo diskusaun iha salaun auditóriu Ministériu Finansas Saitara Klaran, Dili. Diretora Jerál Gabinete Primeiru-Ministru, Ursula Ferron Pinto, aprezenta Gabinete Primeiru-Ministru propoin millaun 4 rihun 400.630 dólares amerikanu ne'e fahe ba saláriu no vensimentu ho totál rihun 101.697,24. Enkuantu ba bens servisu iha millaun 3.998.132,76 dólares. Ohin kalan ita aprezenta orsamentu Gabinete Primeiru-Ministru ne'ebé mak hamutuk 4,4 milhões tal, ne'ebé mak osan sei la ezekuta 1 milhão, sei fó fila fali ba kofre Estadu. Laiha, ami sei fó fila fali osan ba kofre Estadu 1 milhão. Laiha adisionál. Ita haree ba tempu no mós atu ezekuta ba atividade ne'ebé mak laiha ona, ita tenke fó fila fali ba osan retifikativu. Sin, ha'u hanoin katak ida-ne'e ita tenke haree lai. Foin mak aprova, ne'ebé ita tenke haree hamutuk. Depois ita haree ajenda. Entretantu, iha aprezentasaun orsamentu retifikativu ne'e, Xefe Governu husu atu Gabinete Primeiru-Ministru prepara ona planu no programa Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2024 nian. Portantu, prosesu elaborasaun orsamentu retifikativu tinan 2023, Ministériu Finansas halo ona sesaun traballu ba membru Governu Konstitusionál dasia iha loron 14 fulan Jullu tinan 2023, no aprezenta ona ba Konsellu Ministru iha loron 24 fulan Jullu tinan 2023. No bazeia ba instrusaun husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão katak atu realiza mini komité revizaun orsamentu hodi finaliza proposta orsamentu retifikativu tinan 2023. Entretantu, reuniaun komité revizaun orsamentu retifikativu ne'e realiza husi Diresaun Jerál Planeamentu no Orsamentu, Ministériu Finansas no Sekretariadu Grande Projetu, Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, Komisaun Nasionál Aprovizionamentu, KAN, nu'udar sekretariadu ba orsamentu retifikativu. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.